अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bafbáiyain, gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asó. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DBR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 13 tarík September 2024, aijjar hóbor óilde, ziín niki Arkanor mazé Rohingya koumor torfóttun azadilla mukabela gorédde ARSA ar Mog bagir dormiyanir mazé mukabela óiye dé híinodda, RSO dda Mog bagir dormiyanir mazé mukabela óiye dé híin, ar Bangladecór mazé ARSAr membar duzon maijjé dé híin, aró ziín niki kuduruti mosibot ókkolor zoriya becá-becí manúic ókkol duk fadde híinodda ar duniyar torfóttun Rohingya koumor mabelar babote sóiyi ekcon loibolla toiyari gorédde, iínor babote hoiyúm buli acá gorí. Foila sáator mazé ziín niki Arkanor mazé Rohingya ókkol asé, hítarar uore foila militariye zulum goijjé, Mog bagi Mog loi mili. Ehón tette Moge faileyó zulum gorér, militariye faileyó zulum gorér. Endilla hálotor mazé Rohingya ókkol din bodin morer, gór sára bari sára ói zargói. Ar ehónor hálotor mazé Arkanot ar Bangladecór mazé becá-becí zor bari ónor zoriya, ziín niki gór sára bari sára ói giyé gói, itarar hálot kiyamotor nomuna ói giyé buli hoiyóre yó hoódde endilla dahá zar. Kiyólla hoilé, ítarattún honó tákibolla ottún sáni nái, bizi biziyóre tará ehón thaim haçar. Ar héçe ottún ziín Mog bagi ókkol asé, hítara nojuwan fuain ziíne niki gura bafmaré gura fuaindóre sóolibó de asé, ítararé dóri dóriyóre lizar goi de endilla dahá zar. Yiánolla buliyóre Arkanot Rohingya koumor uore jenosaid goijjé ar hók ókkol sáf gorí lofélai de, yiánolla kessú Rohingya koumor torfóttun nojuwan ókkol miliyóre ziín Mog Borma asé, itarar loi mukabela goríbolla nizor hókolla tíyaiyé endilla ziín niki Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA asé, baade Rohingya Solidarity Organization, RSO asé, ar héndilla e dunú faáñtir torfóttun ziín niki Mogodda militari asé, itarar hélaf mukabela ókkol gorédde héndilla dahá zar. Goto 12 tarík, goto hailla 12 taríkor mazé ziyán niki Mongdur uttore ziyán Ngapuya asé, baade yíantun Mangala asé, zaga híinor dháke ziyán niki Laldiya hoó, Laldiya hoó de híanor dháke soror hañsar mazé ziín Mog bagi terrorist ókkol asé, itarar loiyóre ziín Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA asé, itarar dormiyanir mazé uggúa mukabela óiye de yiánoré hóbor faa giyé, ar mukabela óiye de héçe sózon foijjonto Mog terrorist ziín niki asé, itara jahannamor mazé foóñiccé goi, ar hítara ziín niki mukabela óiye híin bicí zuro zuro sáte óiye hoódde yiánoré zana giyé. Ar ziín Mog terrorist ókkol asé hítara becá bicí zohóm óiye, ar ARSAr báiyaindór torfóttuno zohóm óiye hoódde yiánoré zana giyé. Ar ziín niki Mog bagi sózon mori giyé goi hítararé ziín Mog terrorist ókkol asé hítara hala terfal beráiyoré lac híinoré, ziín niki trok asé, trok gari, trok gari loiyoré ziyán niki Neme Chao asé, yiánor mazé loi giyé goi hoódde yiánoré hóbor faa giyé. Ar trok híinoré farar mazé aníyoré Ruáingaré áta hás goríyoré lac híinoré tulá faiyé. Ar tuáñrattú ki óiye dé héen hoóiyoré Ruáinga ókkolé zettó fusár loiyé, aiccá empe ARSA loiyoré mukabela óiye dé, ARSA ye maijjé dé héen hoóiyoré faijja ókkoloré juab diyé buli hoóiyoré endilla uggúa Ruáingaye DVR or mazé hóbor zanai. Ar héndilla sózon foijjonto lac híinoré arekbar meri goríyoré Mog bagiye gañra félaiyé meçi ziín néki kuijjé híin Ruáingar áta kura faiyé buli hoiyóre yó hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ódode ziín néki Rohingya Solidarity Organization, RSO buli hoiyóre asé, hítara loi zibá néki Mog bagi terrorist asé, hítara ziyán néki Suar Diya buli hoiyóre island asé, yíanor mazé endilla dhoóñr uggúa mukabela óiye hoódde yíanoré zana giyé, ar endilla RSO loiyóre, Mog bagi loiyóre mukabela óiye dé héçe duní mikkattún héndilla zohóm óiye ar moijjé dé yíanor yó hóbor faa giyé, ar 15 zon foijjonto RSO-r membor ókkol moijjé hoódde yíanoré zana giyé, ar Suar Diyattún lac híinoré Bangladecór héçe ainné hoódde yían hóbor faa giyé, ar hunnúa hunnúa moijjé, hoçiyar hoçiyar moijjé, iínor detail luwát asé, ar ancto zon foijjonto beca beci zohóm óiye, RSO-r torfóttun ancto zon zohóm óiye, 15 zon moijjé hoódde yíanoré zana giyé, ar ziín néki Suar Diya hoiyóre zaga asé, yíanor mazé endilla bes banaiyóre RSO-r torfóttun kessú membor ókkol accíl, héçe Mog bagi zaiyóre attack goijjé, ar héndilla ódode hasé hasi mare, héndilla RSO ziín néki asé hítara ARSA loiyóre Mog bagi loi mukabela gorédde héçe. RSO yó híyanor mazé aiyóre fire gorónor zoriya ziín néki Mog bagi ókkol asé, ítara mouka faiyóre ítara bazai di Mog bagi ziín néki asé, ítara lac loiyóre dáiye goi hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar endilla RSO-r torfóttun 15 zon moijjé, ancto zon zohóm óiye hoódde yían, endilla hoddúr correct information, hozon moijjé, zohóm óiye, ar tará Mog bagi hozon maijjé, iínor babote fura detail no fai. Tarár torfóttun honókkada elan goródde ói dekíle añára yíanor babote zani fariyum buli aca gorír. Ar ziín néki RSO ókkol asé, hítara Arkanor mazé Ruáingga koumolla buliyóre mukabela goríbo buli hoi social media mazé hoór. Ar ódode Ruáinggalla buliyóre endilla tíaiyé dé hítarar yó sai sai hótom gorí tarár power ziín néki asé, iínoré mozbut rakíbolla kemor mazé kucíc ókkol gorédde héndilla hamor mazé ziín néki Bangladecór APBN, DGFI, baade RAF asé, ítarar yó kessú thiañ foicá diyóre, héndilla tarár uzu goríyóre ziín néki ARSA-r membor ókkol asé, ítararé sáf goríbolla kucíc gorédde yíanor yó zana giyé. Ar héndilla ziín néki ARSA-r membor ókkol Bormár héça gottún dabai ocúd goríbolla aiccé dé, héndilla Ruáingga dui zon ARSA-r duwá commander ziínoré héndilla familyr góror mazé faiyé dé héçe. Ziín néki RSO, DGFI, baade RAF, APBN, ítarar torfóttun cápa maijjé, cápa maijjé dé héçe, tará dunú zonoré goto 11 taríkka raitta héndilla aiyóre hámla gorí mari félaiyé hoódde yíanor yó zana giyé. Ar dui zon ziín néki ARSA-r membor asé, commander híinor nam óilde Iman Husen, 37 bosór, ar uggúa Rahamutullah, 25 bosór dé yíanor yó zana giyé. Ar híinoré Bangladecór DGFI torfóttun hoití, APBN or torfóttun hoití, oforiso manúic húdune aiyóre tará dunú zonoré mari giyé goi dé yíanoré héndilla media ókkoloré hoiyé dé yíanoré zana giyé. Ar héndilla tará mukabela mare ódode Abdullah buli hoiyóre uggúa refugee híte yó beca beci zohóm óiye, zibáre néki ehón dhaktarhánar mare golaiyóre toitta dabai ocúd gorér buli hoiyóre yó héndilla Bangladecór zibá néki Daily News asé, ibár mare Daily Star or mare lekké dé yíanor yó zana giyé. Ar héndilla ziíne néki maijjé hítararé tuaiyóre dóri sáza dibolla buliyóre Bangladecór hókumotor torfóttun kucíc gorér buli hoi duniyar media ókkoloré hoór, kintu tará fúañti zaiyóre mari ódode oforiso manúic húdune maijjé dé eén hoiyóre duniyaré hoití boyan dedde yíanor yó dahá za. Ar endilla Ruáingga koumor uore zettót mare zulum hódor baár ói giyé goi, ar Bormár decór bútoror kanunor baáre goittí goittí Duniyar kanunore dá báñgiyore endilla lagatar zulum ottasari ókkol gorédde híanolla buliyore duniyar torfóttun endilla dhoóñr dhoóñr kraim de niki sairgán asé, iínore dá báñgi de héndilla sobut fottor ókkol zibá niki UN Independent Investigation Mechanism, IIMM asé de, ibár torfóttun UN Human Rights Council 57 lomboror riport diyé de híba mutabek zibá niki ICJ baittámmare hoó International Commission of Jurists zibá niki asé, híbar torfóttun welcome goijjé. Ar ziín niki Bormar militariye duniyar kanunore báñgi ziínor sobut fottor ókkol hás goríyore torture goijjé de híin, ar ziyól hánar mare ziyólor kedi ókkolore kanunor baáre zulum goijjé de híin, maiyafuaindóre sexual violence ókkol, gender based crime ókkol ziín niki asé, iínor sobut fottor ókkol dola goríyore Human Rights Council or mare daháiye de híin, ar endilla daháiye de híin añárar torfóttun welcome gorí, añárar torfóttun zeddúr modot gorá foré eddúr goríyum, ar zeén tará zulum háiye ítara insáf faibolla buliyore añára UN Human Rights Council ore hás goríyore dorhás gorír. Ar ICJ torfóttun añára yián cúkuriya gorír de duniyar muúntu tuáñra sobut fottor ziín niki asé iínore dahái faijjó, ar judicial processing ziín niki ór hás goríyore Ruáingar mamala tinnán court or mare ICJ, ICC baade Argentina court iínor loiyore information ókkol, evidence ókkol share goijjé de yíanolla buliyore cúkuriya gorír. Ar ziín niki endilla zulum ottasari ókkol lagatar ódde híinor hás goríyore sobut fottor ókkol aró lagatar dola goró. Ar Bormar militariye ar átiyar dóijje de party ókkole ziín niki public ókkolore zulum goijjé iínor sobut fottor ókkol lagatar tuáñrar torfóttun toiyari goró. Ar hár ekkán dece yó universal jurisdiction zibá niki asé kanun ibá mutabek nizor decór mare endilla kes kúlo sobut fottor lage dói dóigile itarar torfóttun loiyore tarár hélaf kes kúlo ar tará ziín niki crime ókkol asé, tarár muúmikká gorí nofaré fán. Ar international community yó endilla international kanun ziín niki asé, iínore báñgi de híinot honóttor mare eri diyore notáke, cuk kaçi notáke, híinot action lode hían duniyar muúntu hás goríyore dahá foribó. Ar Human Rights Council or torfóttun Security Council member ziín niki veto ola asé, itaráre yó manai nizor códorire muúntu nodiyore kanunore hefazot goríbolla, mozlum ókkolore insáf dibolla buliyore tíyaiyore aiyó buli hoói. International Commission of Jurists, ICJ torfóttun hás goríyore dorhás goijjé de yíanor yó dahá giyé. Ehá Rohingya koumor uore genocide uggúa no duwá ói zargói de dá duniyaye nizam mari sai táikke, ze zeçé asé hé durot, ze zulum hát asé híte zulum hát asé, ar ze niki zulum gorér híte gorát asé, gorédde híin ammár honó rukawot nái, lagatar héndilla duk fat asé, héndilla hálotot mari Rohingya ókkole bák bák ói giyé goi, kessúye duniyai bisar gorí dibou, añára hínot insáf faiyum, azadir sáte górot zai faijjum. Ar kessúye hoódde duniyaiye aijja 7 bosór foijjonto bisar gorór buli hoór, ki bisar gorédde, añára ódde dhabol zulum háir, añára honókkada insáf magito sailé mottor, tuáñrar insáf decór bútore no, tuáñrar insáf ICJ mare, ICC mare, zaiyóre héttu logói, eén hoiyóre añáráre thes mare, añáráre ódde lagatar théngor zuta banaiyóre rakíbolla kucíc goré. Aró ziín niki Mog ókkol asé, Mog Borma hás goríyoré asé de, ítara Ruáingga ókkolóre hoóde, iín tuáñrar dec no, yián tuáñrar dec no, tuáñrar dec Bangladec, tuáñra Bangali ókkol, tuáñra Memma naingani thuéttua, eén hoi hoi añáráre galali ókkol goré. Ar héndilla tuáñrattú táite mone hoódde óite gile añára hoóide héndilla mutabek táka foribó, añára banai de kanun híba mutabek sola foribó, no solódde óite gile tuáñráre héndilla bair gorí diyum, hótom gorí félaiyum, tuáñráre bocáboc goittó no diyum, héndilla hoi hoi Moge fare, militariye fare, Borma hókumote fare, hár ekzone Ruáingga koumoré zulum gorér, ar héçe zulum gorí faredde kiyór zoriya hoilé, edin niki maze maze tabbe ókkol asé, tabbe híine hás goríyoré endilla moka dahái dahái taráre, tará kessú há, utaráre dhabol gorí hábaiyoré endilla zulum ottasari ókkol goré. Yiánolla honókkada decór Darar hóla óilde dec yíanor nojuwan fuain, yíanolla buliyóre, Arkanolla buliyóre, Ruáingar din niki nojuwan ókkol asé, iín darar hólar dóil, yíanolla buliyóre, din Ruáingar yut ókkol asó, hítara ite hórak hoór, ite golot hoór, iín nosaiyóre, tuáñra sóiyi golot ki nize baze demak di báfiyóre, onora hás goríyóre nizor koumiyotilla, nizor maa boinaindor izzot hefazot goríbolla mili zuliyóre beggíline ham goríba. Arekzone uksai de onoráre siyasot golai diyóre, brainwash goríyóre, ek báiyore ek báiye mukabela óde, héndilla torika ókkol din niki tuáñrare rasta ókkolor mazé félai dibolla kucíc goríbo, iínor mazé noforibá. Ek báiye loi ek bái alok noóiba, beggíline mili zuliyóre hár ekkán decision loiba buli acá gorír. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Añára Ruáingar hóbor lagatar mutu saito mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoó de gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.